Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu zie 29 tingkum 2023 takmai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge pau gai dei ra de lei. Indiaram ge heleu tewchi gaksangbe peu A Rahman kacheubepeu ne Assam Guwahati Barsapara Stadium ge wang dai rabe kenakeu zie 1 tingkum 2023 mai dezaine Peace Concert Assam ge desi i rabe hanggene heleu tewliabe bam gu lei ze kacheu lei. Zaine Assam Guwahati Barsapara Stadium ge Indiaram ge bezi tat gaksangbe peu A Rahman ne wangkeu ze heleu tewlia ze Peace Concert bam ra hangge ze Assam Guwahati ge keriekeu zie 31 tingkum 2023 mai dezaine wangkeu gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam Guwahati Barsapara Stadium ge ai A Rahman wangkeu ze heleu tewlia ze Peace Concert bam ra hangge kakdabe ze chuna keda luai de lei ze cheu. Zaine chirun mak ze Assam Guwahati ge A Rahman ne wangkeu ze heleu tewlia ze concert bambe ze YouTube zai TV ramme ge ze telecast tew mak gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chaugume ai A Rahman ne wangkeu ze Assam Guwahati Barsapara Stadium ge heleu tewliabe pie gai nei lei zai ngking gai nei lei ma online gene ticket ze booking tew ra nang gu lei, free ne ngau mak gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chaugume ticket booking tew nei ma BookMyShow benai Paytm Insider gene nangnui aipau ticket A Rahman ne heleu tewliabe pie ra hangge booking tew dui lei ze kacheu lei. Zaine anui haimena chige ra hangge A Rahman zi singbe ne Ala Rekha Rahman ze kacheu de lei, zai pa ze Indiame gu Indian music composer zai record producer zai singer and songwriter, zai pa ze film Tamilme gu zai Hindime gu film ge heleu tew ze cinema ramme ge ze pe zi tat gesang ze bambe peu de lei. Zaine Indiaram MP Madhya Pradesh Morena kacheube bam ge benai Rajasthan Bharatpur Forest Area hênam zeu ge nzenai keriekeu zie 28 tingkum 2023 kam mai ge Indiaram sipai Indian Air Force, IAFme gu hereinei limbung kena crash tew ze ngaikeu ze hemi ru ze puakpatbe gene mina hangna kakreime pilotme hezam zai mina hangkat chai di de lei ze kacheu lei. Zaine ma nsapaume ne sa ze MP Madhya Pradesh Morena benai Rajasthan Bharatpur ge Indiaram sipai IAFme gu hereinei limbung fighter jet kena crash tew ze ngaikeu ze puakpat ze rube za tingkai gui kanruibe ziegene lei ze kacheu lei. Zai aipau Indian Air Force, IAFme gu hereinei limbung fighter jet kena crash tew ze hemi rube za herei dezaine ndaigum ze aipau fighter ze tei ra mei kacheube kerei kaheli gene exercise tewbe gene lei ze kacheu lei. Zai aipau hereinei limbung fighter jet kena crash tewbe lam ge court gene inquiry lu gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau hereinei limbung kena crash tewbe ze tingkai gui nrui beibe ziegene crash tew ku mei nune mak mei kacheube lam ge ze mâti mak investigation lu lu ze pau gai dai gu lei ze kacheu lei. Zai North East State Meghalaya BJP Party State Unit President Ernest Mawrie ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Meghalaya State ge henaikum tingkum kum 2023 Assembly election bam rabe hangge BJP Bharatiya Janata Party lam gene election campaign bam ra hangge ze kenakeu pakenabe hechai kak dezaine wangkeu gu lei ze kacheu lei. Zaine Ernest Mawrie ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Meghalaya State ge election campaign bam rabe hangge wangkeube ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah zai Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh zai Smriti Irani, Nitin Gadkari zai chirunne mak ze mina hang 20me star campaignerme du ai Meghalaya State ge kenakeu zie 27 tingkum 2023 mai zaine Assembly election bam rabe lam gene campaign tew ra hangge wangkeu gu lei ze kacheu lei. Zai chuna North East State Assam ge Police Departmentme gu DGP pung ze bambepeu Bhaskar Jyoti Mahanta ne wang dai rabe keriekeu zie 31 tingkum 2023 mai dezaine pe bam gene retire tat tu de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne nzenai keriekeu zie 28 tingkum 2023 kam mai ge sa ze wang dai rabe Assam gu Police Department ge DGP tew dai rabe peu a Special DGP GP Singh kacheubepeu ne tew dai gu de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge henaikum tingkum kum 2023 Union Budget gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ne Lok Sabha ge wang dai rabe kena keu zie 1 tingkum 2023 mai dezaine kelaksiame hangge heki tew rabe scheme Pradhan Mantri Awas Yojana, PMAY lam gene kecharangkang crore 4000 langkeu gai dai gu de lei ze kacheu lei. Zai aize Indiaram centreme ne kecharangkang heki tew ra hangge hênamram ge lungme zai kelaksiame hangge crore 4000 langkeube ge ze heki lak 84 tew ra hangge ngaudau dui lei ze kacheu lei. Makum tingkum, tingkum kum 2024 pat mak ge zeu ze sa lei. Zai aize Indiaram ge Modi governmentme ne makum tingkum, tingkum kum 2024 parliamentary election pat makbe suage hênamram ge lungme zai kelaksiame hangge heki tew ra hangge scheme PMAY pei gaibe ze nâlangbe gu de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne nzenai keriekeu zie 28 tingkum 2023 kam mai ge North East State Assam ge government job tabam kanrobe ge tâtew ra hangge mina 1200me je appointment letter pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam government ge tâtew ra hangge tabam kanrobe mina 1200 ze 800me je appointment letter pei gaime gu department ramme zene Health and Family Welfare Department benai Home and Political Department lei ze kacheu de lei. Zai aipau appointment letter mina 1208me je Assam gu Chief Minister ne peipat gaibe ze Sankardev Kalakshetra Guwahati gene pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam gu Chief Minister tew gai dadege tabam kanrobe Assam gu government ge tâtew ra hangge appointment letter pei gai nibe pelane tew ze 4100 ze mina 700 ze mina 10me je peipat chang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne mina lak 1me je tabam kanrobe appointment letter pei ra hangge pe gu goal zai pa ne kaningbe lei ze sa lei. Zaine South India Tamil Nadu Chennai ge mpuimi pe tingkum 14 kau benai mpeumi pe tingkum 19 kau penai kat-kat ze hung ze bambe luage penai kakge mpuimi ki gene keleu beibe ziegene zai keleu pat beibe ziegene penai ze chai de ra hangge Saint Thomas Mount Railway Station ge gari tiebe train patbe luage train ma suage penai nsakkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige train ma suage penai nsakkeu gaibe gene mpuimi za pakringbe sau nchi chiak kai di de lei ze cheu. Zai mpeumi pe tingkum 19 kedu pa hezam ze pechu reheuki teitat dege reheuki ge doctor ne pechu rangchi chiak kai ze pe pei ge pangkuak bambe pe gu brain ze chai de lei ze kacheu lei. Zaine mpuimi pe tingkum 14 kau benai mpeumi pe tingkum kum 19 kau penai chai rabe mai ze mpeumi du lungkeube mai pe gu birthday lei ze kacheu de lei. Zai penai kat-kat ze hung ze bam luage mpuimi ki ne du zai mpeumi ki ne du penai hungbe kakge zai penai kampaube kakge ze keleu beibe ziegene penai chai ra hangge ningpat lu ze train ma suage nsakkeu gai kau lei ze policeme ne kacheu de lei. Zai policeme ne sa ze penai ne chai rabe suage leisi ge mâ du raudiak kaibe du ga lei ze kacheu lei. Zai mpuimi chige pe tingkum kum 14 kau zene Bihar kau lei ze cheu zai pa ze class 10 kau lei ze kacheu de lei. Zai mpeumi za Tamil Nadu kau lei ze cheu zai pa ze BA third year kau lei ze kacheu de lei. Zai penai chai ra hangge nsakkeu gaibe train ze beach gene Saint Thomas Mount zai Saint Thomas Mount gene Tambaram tat rabe train de lei ze kacheu lei. Zaine Zeme ma nsa kibaume leine je haimena ze chitau gaibe hegi gu Zeme ma nsa du haimena ze pie gai dai ra hangge i ne kiam gai de lei. Aigene namai keriekeu zie 29 tingkum 2023 takmai tingchua kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.